Ekadakada lo akinyet na motokan kotoma oibuga lo Soroti nesi arau ationis na epol kama ejaas alotok. Eibuga lo Soroti neda ejaasi keda aboisio nu edolete akaisare nu emasiata amotokan akinyet nesi kopakane ekeun etiai lo akinyet ageun 5000 aitodol nepeta 6. Ben Amodoi, ediopet kotoma etekerak amotokan koibuga Soroti, ŋes ebala ebe aikeun aitiaisinei lu akinyet ajaik ŋes aijal emotoka ke. Ebei lo akinyet, ya nagwel tome ebei lo akinyet, nepeta 5100. Sidi lo de wakata kwanika lamare budget. Mama ibore polo nese okitu ŋarono kai planning akiro nese ma akinyet. Naarai isoma musuboro luiba na. So ikoto technical people, balon the ministers to plan how to avert this. Samuel Okello, etekaran epikipik la Bajaj, ŋes ebala ebe erai kwana kes aŋirikin ŋupe ŋun. Benson Ekwe Ochen, edirector loka PAC, a Public Affairs Center, ŋesi ilipit apugan apeleun iponesio luda epedori aiŋad akinyet kanu aiŋarakit elomutu atiokisio kwapenat kanu. Tieŋ elip apugan isisian pekole esoma aminda adukuni ereserve fuel system arai jijajai. Okot apugan oge eŋadanakin aoko kinyet. Akinit ne egwelio aparac nuberi imono aimono akinyet. So biana nera okere piriton even akimakim napena naipian imono. Enere do pesabata lere epiriot itok lituto to Russia. Ebala akim idiperi ja imono. Esala eŋedar orikonai ubetaini. So anasota isisia imono akinyet. Nayarekini aitemono ina epadicade. Akiro nu eporit iŋuŋeta lube Uganda retoi na Kenya wala gula narebe ŋai ekoto na etanaŋ. So Ituŋa lu okwap kes ilipitos apugan aanyun ebe ireikino doco ainapeta nuda ikamanara kede etolose lo akinyet. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.